ating kaldo. Lapo-lapo yan guys. Yan o. Bagong uli lang to guys. Sarap to guys. Pangsigang. Yan guys ang ating pang sinabawan. Lapo-lapo. Guys o. Yan. Lapo-lapo yun guys. Yan lang guys kasi nag-isa lang naman tayo. 2 kilo yan guys. Pero kalahati lang nilagay ko. Yung paborito ko lang nilagay ko guys. Yung polo at saka buntot. Yan. Ating mero for lunch. Gimas taligunan ngayon. Sabaw na tayo lang. Nagimas yan. Palaban manin. Titibuksitin. Yan gayem. Naluto tayo. Kaldo tayo gayem. Oh. Ulo pa lang ulam na guys. Oh, ang ating lapu-lapu. Sa buntot ng lapu-lapu. Yan. Yan na guys. Mga nang guys. Sabaw pa lang guys. Sarap na oh. And guys, thanks for watching. Please like and share.